بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Суннэтщ зыбгъэпскӏыну жумыӏэм папщӏэ, жумыӏэм папщӏэ, гьидитӏым папщӏэ, ихьрам папщӏэ, Арэфэм папщӏэ жаӏэ. Сытыр хагъэщ? Жумыӏэ, гьидитӏ, ихьрам, Арэфэ. Кӏэ нэхъ къыхах. Атӏэ суннэт, суннэтым къикӏыр фощӏэрэ? Фарзу щымыту, икӏи уаджибу щымыту абы и лъабжьэм щӏэт. Пщӏэмэ псапэ къэпхьу, умыщӏэмэ гуэныхь къомыхьу. Аращи суннэтщ жумыӏэм папщӏэ зыбгъэпскӏыныр. Жумыӏэм папщӏэ зыбгъэпскӏыныр. Дэлил сыт жыпӏэщтмэ, мис Абу Дауд, Ат-Тирмизи, Ан-Насаи, абыхэм Самура, сахьаби лъапӏэм, Аллахь арэзы хуэхъуным, къиӏуэтэжауэ Пегъэмбарым, саллаллаху алейхи вассалам, жиӏауэ, жумыӏэ махуэм хэт андез къищтами, абы фӏы щищӏащ, фӏы ищӏащ. Яни андез къэзыщту нэмэзым хэт екӏуэлӏам абы фӏы ищӏащ. Зызыгъэпскӏа ищӏар нэхъыфӏыжщ. Зызыгъэпскӏам ищӏар нэхъыфӏыжщ. Яни зыбгъэпскӏыныр нэхъыфӏщ жыра. Сыра къызыхахыжар щӏэныгъэлӏхэми зыбгъэпскӏыныр суннэтщ. Иужьри жиӏэ. Андез икӏи зэфӏэкӏыу жиӏэ. Андез зыгъэпскӏыу укӏуами, фӏыщ жиӏауэ. Зыбгъэпскӏмэ нэхъыфӏыжщ. Нэхъыбэ жиӏэ. Икӏи жумыӏэм папщӏэ зыбгъэпскӏыныр зэрысуннэтыр нэхъыбэ щӏэныгъэлӏым я еплъыкӏэ. Нэхъыбэ щӏэныгъэлӏым я еплъыкӏэ. Имам Малики ауэдэ къэпсу жиӏауэ, и мэзхьэбри абы тету арат, нэхъ зэращӏэр. Ауэ а щӏэныгъэлӏ дыдэм, абы и мэзхьэбым и кӏуэцӏкӏэ зыбгъэпскӏыныр уаджибщ, жумыӏэм папщӏэ жызыӏэ гуэри щыӏэ. Уаджибщ жызыӏэ щыӏэ. Имам Малик къыбгъэдэкӏауэ, абы и мэзхьэбым щыщ. Къызыхахыр, къызыхахыр хьэдис щыӏэ. Муслим деж. Модэ жиӏэ. Жумыӏэ махуэм зыгъэпскӏыныр дэтхэнэ цӏыху балигъми и къалэнщ, и хьэкъщ, и уаджибщ. Жумыӏэ махуэм зыбгъэпскӏыныр дэтхэнэ цӏыху балигъми и къалэнщ. Муслим деж щыӏэ хьэдис. Зы къыхахыжа. Нтӏэ мыдрей щӏэныгъэлӏхэм ар зэхамыхауэ, ямылъэгъуауэ. Зэхаха, ауэ зэхаха пэтрэ итӏанэ икӏи мо суннэт жаӏа, мо япэ дыкъызэджа хьэдисым нэхъ ипэ ирагъэща. Щӏрагъэщами щхьэусыгъуэ иӏэщ. Жаӏа сыт? Етӏуанэ дыкъызэджа хьэдисым уаджибщ цӏыху балигъым зигъэпскӏын жиӏэм къригъэкӏар. А дэ тщӏэ уаджибра, къалэн ткӏийщ жиӏэу, дэ къызэрыдгурыӏуэра, абы къызэрыгурыӏуэн жаӏэ. Атӏэ щыӏэщ, щэрэ, мис цӏыхуитӏ зэпсалъэу мыр къысхуэпщӏэну и хьэкъщ уэ, мыр къысхуэпщӏэну къыптохуэ уэ. А? Уэ къыптохуэ мыр къысхуэпщӏэну. Жиӏэу зэрипсалъэм хуэдэщ. Мухьэммэд диным игъэткӏий ӏуэхухэм хуэдэ. Уэду жызыӏа щыӏэ. Япэрей хьэдисым мы етӏуанэрей хьэдисым дрихьеижа, нэсхъ ищӏащ. Нэсхъ ищӏащ. Нэсхъ абы ищӏын папщӏэ, мы япэу дыкъызэджар нэхъ иужьыӏуэкӏэ жиӏауэ щытын хуей бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам. Ара? Япэу дыкъызэджар нэхъ иужьыӏуэкӏэ жиӏауэ щытын хуей бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам. Ар нэхъ иужьыӏуэкӏэ зэрыжиӏар и дэлилу къахь щӏэныгъэлӏхэм. Икримэ къыжиӏэжауэ Абу Дауд и тхылъым итщ. Иракым щыщ зы гуп. Къакӏуэхэри Ибн Аббас къеупщӏащ. Ибн Аббас Аллахь арэзы хуэхъун къеупщӏащ. А джумэ махуэм зыбгъэпскӏыныр уаджибу жыпӏэрэ уэ жаӏэ. Ауэдэу уеплърэ? Хэти къыщеупщӏым хьэуэ жиӏа. Атӏэ зигъэпскӏмэ, зыбгъэпскӏмэ нэхъыфӏщ, нэхъ дахэщ, жери жиӏа. Зызымыгъэпскӏми ар къытехуэкъым, ягъэ кӏынукъым. Сэ бжесӏэнщ, жиӏащ а гъусылым, ар зыгъэпскӏыным, джумэм папщӏэ зыгъэпскӏыным, ар къызэрежьам и хъыбарыр сэ бжесӏэжынщ, жери, яжриӏэжа гъусылыр, гъусылым теухуауэ къекӏуэкӏа Ибн Аббас. Япэм жи, ани бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам и зэманым цӏыхухэр гугъу ехьу щыта. Ани тхьэмыщкӏэ гугъу ехьу псэуэ. Лэжьыгъэ хъуар езым я ӏэкӏэ ящӏэж. Лэжьыгъэм и цӏыхур щыпэрыткӏэ дэ мэпщӏантӏэ. Зэщэр я щыгъынхэр икӏи уигъэпщӏэнтӏэну ауэдэ щыгъынщ. Езыми гугъу ехьу псэухэщ. Я щыгъыныр цыч, цым хэщӏыкӏач. Я тхымкӏэ кърахьэкӏыу ауэдэт зэрылажьэр. Мэжджыт зыщӏыхьэнухэри, ани бегъымбарым саллаллаху алейхи мэжджытыр цӏыкӏущ, зэвт, ӏэзэвлъэзэу щытщ. И унащхьэри лъахъшэщ. Унащхьэри лъахъшэщ. Нанэ къызыхэкӏари сэ дыгъэм и хуабэ ищӏыр имыгъэбыдэурэт. Хъурмэ жыгым и къудамэхэм абыхэм къыхэщӏыкӏаурэщ. Зы махуэ гуэрым дунейр хуабэу Пейгъэмбарыр саллаллаху алейхи вассалам къыщӏыхьащ, къахыхьа. Цӏыхухэми щыгъын ящыгъым къыхэкӏыу, мыдрей щхьэусыгъуэри хэту, пщӏэнтӏауэ, пщӏэнтӏэпсымэ къапиху. Уеблэмэ зыр зым и зэран икӏыжу мис ауэдэу щытт амэ къихь. Мис абдежым деж жиӏащ Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам, уа цӏыху, мы махуэр къыщысам дей зывгъэпскӏ. Иджы дыхуу щыӏэ щыӏэм игъуэтым я нэхъыфӏыр зрырехьэт. Сэ къажриӏащ. Ибн Аббас икӏи аракӏэ. Итӏанэ жи, иужькӏэ Аллаху Тэхьэлам хъерыр къахуихьащ цӏыху. Ани дунейр къахузэӏуиха, мылъку къарита, ауэдэ щыгъыни щамытӏэгъэжу хъуащ. Лэжьыгъи езыхэм я ӏэкӏэ ямылэжьу нэгъуэщӏхэм хуащӏу мис ауэдэу хъуащ. Я мэжджытри нэхъ хуит, нэхъ ин ящӏащ. Дэ езы бегъымбар дыдэм саллаллаху алейхи вассалам и зэманым езы псэууэ иджыри и гъащӏэм и кӏэуххэм дей зы нэхъ ин ящӏауэ мис ауэдэу къыхощыжыр. А зытешыныхьу щытахэри ахэри кӏуэдыжащ мис а пщӏэнтӏэпсым теухуауэ. Сытми псори зэлъытэжар къабзэу екӏуэлӏэныращ абы хуигъакӏуэра. Мухьэмэд ткӏийуэ зыри уимылажьэ пэтрэ зыбгъэпскӏын хуейуэ е зыбгъэпскӏыжын хуейуэ апхуэдэу щыткъым. Ара абы жиӏэну зыхуейр. Тэмэм. Гурыӏуэгъуэ? Абакӏэ мыри къыхагъэщ щӏэныгъэлӏхэм. Мы гъусылыр а джумэм папщӏэ зэрыбгъэпскӏыр, махуэм щхьа зыбгъэпскӏыурэ, а махуэм и лъапӏагъэм папщӏэ. Джумэр дэ тхьэмахуэм и гьид жаӏэ. И пщӏэшхуэ иӏэ. Абы папщӏэ пщӏэ хуэпщӏу зыбгъэпскӏыурэ, хьэмэрэ нэмэзым папщӏэ зыбгъэпскӏыурэ, езы нэмэзым теухуауэ жари, мэзхьэбым и кӏуэцӏкӏэ техуэ. Лъэныкъуэкӏэ Мухьэммэд ибн Хьэсэн, абы и гъусэу Аль-Хьэсэн ибн Зияд джыри нэгъуэщӏ щӏэныгъэлӏ имамышхуэ. Мыдрей лъэныкъуэмкӏэ Абу Юсуф щыту мис апхуэдэу темыхуэныгъэ щыӏэщ. Мухьэммэд ибн Хьэсэнрэ Хьэсэн ибн Зиядрэ сыт жаӏэ? Махуэм папщӏэщ щӏыбгъэпскӏ. Аращи, махуэ къимыхьауэ зыбгъэпскӏауэ щытмэ, сунэтыр умыгъэзэщӏауэ ара? Гурыӏуэгъуэ. Махуэр къимыхьауэ, махуэр къыщихьэр пщэдджыжь нэмэзым дера. Пщэдджыжь нэмэзым уэхътыр къихьамэ, махуэр къихьауэ ара? Абу Юсуф жиӏэр хьэуэ нэмэзым папщӏэщ. Аращи, махуэ къимыхьэуи зыбгъэпскӏауэ щытмэ, абы щхьэ зыбгъэпскӏа мэхъу. Ауэ зигъэпскӏыу, а зигъэпскӏэр химыкъутэу щытмэ, нэмэзыр къэсыху. Андез имыкъутэу екъуу щытмэ, нэмэзыр къэсыхукӏэ, мис итӏанэ зигъэпскӏа щыхъур жаӏэ. Мис ауэдэ зэпкърызыха щыӏэ абы и псалъэр. Ауэ нэхъ пэжыр жаӏэ, нэхъ пэжыр абы и псалъэр къыбгурыӏуэн зэрыхуейр андез къыдэхуэжащ, щхьэ къутэ, аращи, пщэдджыжь нэмэзым ипэ зигъэпскӏауэ щытми икӏи а суннэтыр къехъулӏауэ, а суннэтыр игъэзэщӏауэ аращ. Иджы Абу Юсуф и псалъэр нэхъ пэжщ, и псалъэр нэхъ пэжщ. Ар зэрыжытӏауэ, псом нэхъапэр къабзэу уекӏуэлӏэныращ. Ауэ зэхуэсхэм зэран ухуэмыхъу цӏыхухэм уахыхьэныращ. Аращи, ар къохъулӏэн папщӏэ сыт хуэдэ ӏэмалри къэбгъэсэбэпын хуей. Зэщэ нэхъ пасэу зыбгъэпскӏыу абдеж ущекӏуалӏэм дей мэ къыпкӏэрихыжыну зыри мыхьэнэ иӏэ. Сыхьэтитӏ-щы ипэкӏэ зыбгъэпскӏыу абдеж уекӏуалӏэрэ мэ къыкӏэрихыжыну щытми, абы и мыхьэнэ иӏэ. Ауэ, аращи, а и купщӏэм егупсысын хуейщ щыгъуи. Абы хэлъ. Адэкӏэ, гьидитӏым щхьа жытӏа? Гьидитӏым щхьа зыбгъэпскӏын? Гьидри джумгьэм ещхьт. Цӏыху зэхуэсыпӏэ, цӏыху зэхуэсыгъуэ. Ара? Аращ ауэдэ къэпсу, мис а мэр щымыӏэн хуэдэу, къабзэлъабзэу къахыхьэн хуей цӏыхухэм. Абы къинэмыщӏауэ хьэдиси щыӏэ. Ибн Аббас, Алыхь арэзы хуэхъун, къиӏуэтэжауэ. Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам гьидитӏым, гьид махуитӏым папщӏэ зигъэпскӏыу щытащ. Щытащ. Щытащ щыжиӏэкӏэ суннэтура. Ауэ зэ зигъэпскӏыу къигъэнэжауэра, атӏэ щытащ. Гьид къэсыхукӏэ зигъэпскӏыу щытауэра. Ар Ибн Маджэ, Ат-Табарани, мис ахэр къаӏуэтэжа. Ауэдэ къэпсу Аль-Факих бин Саад жери, ари сахьабэхэм щыщ. Абыи къиӏуэтэжауэ щыӏэ. Аль-Баззар и тхылъ. Муснад абы итщ. Ар жысӏэм тхылъхэм я цӏэр есэн папщӏэ. Тхьэкӏумэхэм есэн хуей абыхэм я цӏэр. Ауэ тхылъ зэрыщыӏэр, хьэдис зэритыр. Ар а тхылъ зэрадзэкӏхэм куэдрэ урохьэлӏэ. А тхылъхэм я цӏэхэр щыуагъэшхуэ хэт ятхыгъ. Сэлам Аль-Баззар щыжызар, а щӏэныгъэлӏым и цӏэра е Дизар итхын кӏуэ. А? Е шэдэ темылъу Базар итхын. А? Е Муснадым и цӏэр Муснид жиӏэн. А? Ауэдэ гуэр тхылъым хэтлъэгъуа иужькӏэ уже урысыбзэ зэрадзэкӏа, занщӏэу нэгъуэщӏ мэхъу уже Абы хуэсакъын хуей. Сытми абы хэтщ а хьэдисым Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам бытыр нэщӏыкӏыж гьидым папщӏэ зегъэпскӏ, къурмэн гьидым щхьа зегъэпскӏ, Арэфэ махуэм щхьа зегъэпскӏ жи. Арэфэри хэтщ. Аращи, Арэфэри жытӏатэкъэ атӏэ. Мыбдеж занщӏэу хеубыдэ ар икӏи а хьэдисым хэтщи, абыкӏэ къыбощӏэ и дэлилыр. Къэнэжар сыт? Плӏы мэхъу жытӏатэкъэ. Ихьрам. Ихьрам сыт? Хьэжым ущихьэм дера. А микъат жыхуаӏэм ущихьэм дера. Е абы ипэж ихьэнкӏэ хъун цӏыху. Ихьрамыр езыр нет пщӏыныра хьэж пщӏыныр. Нет пщӏамэ хьэж пщӏыныр жыпӏэу. Хьэж мазэ ар иту. Ихьрамри. Щумэ дэгъауэ щытмикӏи, жи уихьа мэхъу. Укъурӏуа? Ихьрам теухуауэ зыбгъэпскӏын зэрысунэтым ехьэлӏауэ сыт щыӏэ жыпӏэу щытмэ, мис Ат-Тирмизи, Ад-Дара Къутни, айтӏум я тхылъым итщ. Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам и ихьрамым папщӏэ щыгъыныр зыщихри зигъэпскӏащ. Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам мыр и ихьрамым папщӏэ и щыгъыныр зыщихри зигъэпскӏащ. Ар ихьрамдэ хьэжри умрэри хеубыдэ. Умрэр хьэж цӏыкӏура? Хьэж цӏыкӏура? Тэмэм. Арат хьэмджыжтым абы ехьэлӏауэ. Мыдкӏэ мандубщ. Ари мустахьэб жыхуаӏэм ещхь суннэтым и лъабжьэм щыӏэу. Зыбгъэпскӏыну мандубщ, модэхэм загъэпскӏыну мандубщ жиӏауэ къэпсэлъауэ щыӏэщ. Я дэлилхэр иткъым дей кӏэщӏу къехь мыри. Ауэ кӏэщӏу дыкъеджэн дэри. Жиӏэт хъыджэбз цӏыкӏуми щӏалэ цӏыкӏуми балигъыпӏэ иувам ныбжькӏэ, илъэс бжыгъэкӏэ балигъыпӏэ иува зигъэпскӏыным мандубщ ар. Дапщэ ныбжьы? Илъэс дапщэрэ балигъ хъуауэ къыщылъытэ? Пщыкӏутху. Пщыкӏутхурэ щӏалэ цӏыкӏуми, хъыджэбз цӏыкӏуми пщыкӏутху. Мис ара нэхъ къыхахауэ щыӏэ. Къывгурыӏуа? А? А. Ар зэрыщытыр цӏыхур балигъ щӏэхъум щхьэусыгъуэ ӏэджи иӏэ, щхьэусыгъуэ зыбжанэ иӏэ. А? Мис а щхьэусыгъуэхэр зыри щымыӏурэ пщыкӏутхум нэсамэ. Зыри щхьэусыгъуэ щымыӏа пэтрэ, нэщэнэ зыри щымыӏа пэтрэ, балигъ хъуауэ къыботытэ. Къывгурыӏуа? Псалъэм папщӏэ щӏалэ цӏыкӏур къащти, мыдрейра сэмэний жыхуиӏэу зыплъхьар, мис ар хъуэпсэгъуэ хэлъу къикӏауэ щытмэ, е пщӏыхьэпӏэкӏэ ауэ, е нахуапӏэ къикӏауэ щытмэ, балигъ хъуауэра? Ар илъэсипщӏ хъуауэ щытми, илъэс пщыкӏузым, пщыкӏутӏым, пщыкӏущми, ауэ ауэдэ лъэпкъ зыри димылъагъуу пщыкӏутхум нэсауэ щытмэ, пщыкӏутхум деращ щыщӏидзэ. Зыри имылъэгъуа пэтрэ пщыкӏутхум деж щӏэдзауэ балигъыпӏэ иувауэ къыботытэри псори къытохуэ. Къывгурыӏуа? طيب, ар зы. Ныбжькӏэ нэса жиӏэр ныбжькӏэ мыхъуу, мис а нетӏэ жыхуэтӏар къикӏауэ щытмэ, абы зигъэпскӏыныр суннэтщ-ра? Хьэмэрэ сыт? А? Мустахьэб. Фарз мэхъу, фарз. ӏэмал имыӏэу. طيب. Итӏанэ мандуб щыӏэ зи акъыл зэкӏуэкӏыу зыкъэзыщӏэжам зигъэпскӏыжын жаӏэ. Мандуб щыӏэ чэф. Чэф хъурэ? Иужькӏэ абы къыхэкӏыжа иужькӏэ зыкъищӏэжа иужькӏэ ауэдэм зигъэпскӏыжын. Модэхэмкӏэ ӏэмал имыӏэу щӏыгъун хуейуэ щытщ аргуэру. Дауэ? Уефэ хъунура атӏэ абы къикӏыр? Жызыӏа къахокӏ псым. Абы и гугъу тщӏыӏым дэ. Уефэ хъун мыхъуным. Дэ нэгъуэщӏ дытепсэлъыхьыр иджыпсту. Абы дыхэттым. Дэ къэхъуа ӏуэхугъуэ, щыуа абы. Шейтӏаныр къытекӏуэри щыуа, илэу ищӏэну. Псалъэ жетӏурэ. Къэмэхам, къэмэхыу зыкъэзыщӏэжам зигъэпскӏыжыныр мандуб щыӏэ. Лӏа зыгъэпскӏам зигъэпскӏыжыныр мандуб щыӏэ. Хьиджамэ езыгъэщӏам, фощӏэ хьиджамэра? А? Дэ зигъэпскӏыжыныр мандуб щыӏэ. Хьиджамэри. Хьиджамэ а лъы хашра? Щхьэщӏыб деж, щӏыбым деж, дэ. Зыхэзышара, зыхашара. طيب. Мадинэ Мунэуэрэ ущыдыхьэм дежкӏэ. Муздэлифэ ущыщыӏэм деж. Муздэлифэ Арафэ цӏыхухэр къикӏыжауэ къыщыкӏуэжым дей абы къыщоувыӏэ дэ, жэщ. Дэнэ нывэ щадзым деж, дэнэ нывэ щадз? Минэм. Уэ ущыӏа хьэжым? طيب, нывэ щадзым деж. Итӏанэ иужьрей тӏауаф, طواف الإفاضة жаӏэ. Псэ фарзу а хьэжым хэт тӏауафым къыщекӏуэкӏынум дей. Абы щхьэкӏи. Итӏанэ мыдрей а кусуф, хъусуф, сэ дыгъэ щыкъуилъэфа, мазэ щилъэфа, мазэ щиубыда. Псэудэхэм дей. Сытми мыбы псоми зэхуэдэу къызэджахэм нэхъыбэм зэхуэдэу хэлъыр цӏыху цӏыху щызэхуэсхэм, ауэдэ зэхуэсхэм щыхыхьэным дей зыбгъэпскӏыныра. Итӏанэ яукӏыну ирашэлӏами зигъэпскӏыныр. Ар къабзэныгъэм я нэхъ нэгъэса бгъэдэлъ лӏэжын папщӏэ. Тэмэм. Ара абы теухуауэ. Ден ди тепсэлъыхьа зыгуэр бзэ. Цӏыхум джэнабэ телъ, зигъэпскӏыжын хуейуэ къалэну и пщэм къыдэхуа цӏыхухъум. Я цӏыхухъум и гъусэу и щхьэгъусэ джэнабабзэкӏэ мазащхьэ иӏа, мазащхьэр зэфӏэкӏа, абы зигъэпскӏыжыну къытехуа. Ауэ тӏуми яхурикъунукъым псы. Тӏуми яз зыхурикъун. Дэтхэнэра япэ игъэщыпхъэ? А? Текӏуэра? Хэт нэхъ япэ ищыпхъэу къэзыщтэр? Ауэ феплърэ? А? Цӏыхухъу зэфӏэкӏэ зэфӏэкӏэ щхьэусыгъуэ хуея. А? Делил хуея, а? Уэ сыт жиӏэурэ? А? Цӏыхухъур къытехуа гъусл. Цӏыхубзми къытехуа, сэлман и мазащхьэ зэфӏэкӏа. Псы щыӏэр тӏуми яз зыхурикъун. Хэт къэзыщтэжыну? Япэ ищ. Делил дыхуейр гуэр а къару иӏэмэ. Цӏыхубзым нэмэзыр сытхэм деж щхьэщих имыпшыныжыну. Сытхэм деж? Мазащхьэр щытехуам ищӏи имыпшыныжын хуейуэ апхуэдэу. Ипшыныжыну и гугъу тщӏынкъым, ищӏын хуейрат. Мэжджытым нэхъ кӏуэу зэрыщытым папщӏэ, кӏуэн хуейуэ зэрыщытым папщӏэ нэхъ жэмыхьэт хыхьэу абы щхьэкӏэ ищтэн, модрейм теймумкӏэ къищтэну. Хэт цӏыхубзми? Цӏыхухъум хъуну ар теймумкӏэ къищтэ? А? А? Теймумкӏэ пщӏымэ, имаму. Хъуа? Цӏыхухъура мыбы япэ къэщыпхъэ жаӏэ. Щхьэусыгъуэр сыт жыпӏэу щытмэ, и щхьэусыгъуэшхуэ цӏыхубзым теймумкӏэ къищтыж. Дэ имаму хэт увыфынур, цӏыхухъур ара? Теймумкӏэ къэзыщтар имаму умыгъэувым нэхъыфӏщ жаӏэ. Тэмэму зызыгъэпскӏар нэхъыфӏщ жаӏэ. Аращи, тэмэму цӏыхухъум зигъэпскӏыу, мыдрейм теймум къищтэу, цӏыхухъур имаму увым мыдрейр кӏэлъыувын папщӏэ жаӏэ. Къывгурыӏуа? طيب. Аха. Нтӏэ, зым гъусл къищтэжыну, адрейм андез къищтэжыну. Псыр зыра зыхурикъунур, гъусылра зыхурикъунур. Хэт япэ игъэщыпхъэр? А? Гъусылра, сыт щхьэкӏэ? Тэмэм. Нэхъ гуащӏэщ, пэжщ. Тэмэм. Дэ псы щыӏэр гъусл кърипщтэжыну апхуэдиз мыхъумэ-щэ? А? Андез, андез къэзыщтэнура япэ игъэщыпхъэр. Тэмэм. Аращ. Нтӏэ псыр гъусл зытелъымрэ цӏыху лӏа, щӏалъхьэн хуей лӏа. Ар игъэпскӏыну еӏэ. Тӏуми яз зыхурикъуну. Хэт япэ игъэщыпхъэр? А? Лӏара. Лӏа нэхъ гуэныхь хъура? А? Зэ мыхъуми зэ зигъэпскӏыжын. А? Лӏам зигъэпскӏыфыну адэ? А? Теймум кърагъащтэ лӏам. Ауэдэу бгъэдыхьэмэ, аращ ар. Зигъэпскӏыфынукъым. Дауэ жыпӏа уэ? Псо дэнэ кӏуэн зыгуэр? Хьэуэ, псорам дэ япэ игъэщыпхъэр. Лӏам тэмым убгъэщт. Тэмым убгъэщт. Псо нэхъ хуэныкъуэ. Псым. Псом нэхъ ирикъуауэ езым игъэзэщӏэну и къалэн абдежым дей и нэмэз и нэгъуэщӏ сытхэр. Мыдрейр нэмэз къудей тращӏэн папщӏэ. Гъусл зыхуэныкъуэри тэмэмкӏи зэфӏокӏ ари тэмэм къыбогъащ. Угуэ. Аращ абы теухуауэ. Мыдкӏэ мы джэнабэм ехьэлӏауэ, ауэдэ щыт цӏыхум ищӏэ хъун мыхъунхэм ехьэлӏауэ кӏэщӏу тепсэлъыхьын абы. Аращи, джунуб джунуб цӏыхур, е джэнабэ зытелъ цӏыхур Къурӏэным еӏусэну хуит. Къурӏэным еӏусэну хуит, къищтэну хуит, еӏусэну хуит. Жаӏащ щӏэныгъэлӏ. Андез зымыӏыгъыр Къурӏэным еӏусэну зэрыхуимытым хуэдэу, джунуб зытелъми Къурӏэным еӏусэну хуит. Абы мор щыхуимыткӏэ мыр хуимытыну нэхъапэжщ. Абы мыр нэхъ гуащӏ. Абы нэхъ хьэлъэ. Къыбгурыӏуа? Нтӏэ. Мыдрей андез зымыӏыгъыр Къурӏэным еӏусэ зэрымыхъунум теухуауэ нэхъыбэ щӏэныгъэлӏ уеблэмэ псори жыпӏэ хъун абы тетщ. Еӏусэ хъуну жаӏэ андез зымыӏыгъуи Къурӏэным. Ибн Къудамэ жери Хьэмбэлийхэм яӏэ щӏэныгъэлӏышхуэ. Абы жиӏэт, сэ абы теухуауэ нэгъуэщӏ къэзыпсэлъа зэхэсха сщӏэкъым, жиӏэт. Дауд фӏэкӏаш. Даудыр хэт? Даудыр а Захирий. Захирийский мэзхьэб жери псори мысту буквально къагурыӏуэу. Зэхэха абы и цӏэ? Ибн Хьэзм. Ибн Хьэзм зэхэт. Да. Дауд абы и устазхэм ящыщщ. Ар езыгъэджа, езыгъэджэжа. طيب. Ара, еӏусэ хъуну. И дэлили сыт? И дэлилыр Къурӏэным къыщокӏуэ Аль-Уакъиа сурэм и кӏэхэм итщ. Абы къабзэхэр къабзэхэм фӏэкӏа нэгъуэщӏ еӏусэм. Абы къабзэхэм фӏэкӏа нэгъуэщӏ еӏусэм. Абы сыт? Къурӏэныра, Къурӏэныра дызытепсэлъыхьыр. Мис ар дэлилу къахь щӏэныгъэлӏхэм. Кӏуэ аятыр нэгъуэщӏ зыгуэру зэпкърызыхыжа щыӏэ. Зи гугъу ищӏыр абы къезыхьэх. Къурӏэныр къезыхьэх мэлэӏичхэращ жызыӏа щыӏэ. Ар къабзэщ, жиӏэуращ абы. Мыдрей цӏыху мы дунейм тетым и къабзэныгъэм и гугъу ищӏ жызыӏа щыӏэ. Аращи, моуэдэу моуэдэу уеплъ щыхъукӏэ, нэгъуэщӏ зыгуэр къэгъуэтын хуейщ икӏи дэлил. Хьэдис щыӏэ. Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассалам Амр ибн Хьэзм жери, а сахабир Йеменым игъакӏуэу тхыгъэ гуэр иритауэ щыта. Абы итт. Къурӏэным къабзэ фӏэкӏа иремыӏусэ жери. Къурӏэным къабзэ фӏэкӏа иремыӏусэ жери. Тэмэм. Ибн Умар къиӏуэтэжауэ дакъэпсу щыӏэ хьэдис. Къурӏэным къабзэ фӏэкӏа иремыӏусэ жери. Тэмэм. Ара. А еӏусэным ехьэлӏауэ джэнабэ зытелъри, цӏыхубзу мазащхьэ зиӏэри, а нифас жыхуэтӏами итми, псори зэхуэдэ. Еӏусэ хъунукъым Къурӏэным. Тэмэм. Зыхуэжами нэгъуэщӏым езы Къурӏэныр. Кӏуэ жьыпӏэ илъу, сумкэ хуэдэу е нэгъуэщӏу щыщ. Ягъэжынум ауэдэ. Къурӏэным иту щытмэ, псори икӏи. Псори Къурӏэным итмэ, хъунукъым. Щхьэхуэ итмэ, ягъэджынукъым. Ауэ япэ тетым де уеӏусэ хъуну. Ар блын сытым кӏэрыту щытмэ. Кӏэрыту щытмэ, аят. Е доскам тету щытмэ, ар тет уеӏусэ хъуну, мыдрей уеӏусэ хъуну. Тэмэм. Птхы хъуну-тӏэ Къурӏэн джэнабэ птелъу? Э? Пщӏэрэра? А? Пӏыгъыу, тхылъымпӏэр моду пӏыгъыу. Птхы хъуну жаӏэ. Ар тэмэм, абыкӏэ. Тэмэм птхауэ щытмэ, Къурӏэныр Къурӏэным щыщ бгъэкӏуэда мэхъу абдежым дей. Уэ езым кӏэрыщӏау. Ауэ щӏым телъу уэ улъэмыӏэс. Нэс ручкэм мис моду жыжь, мис моду уи ӏэр лъэмыӏэс, мис моду птхыу щытмэ. Абы теухуауэ зэтемыхуэныгъэ щыӏэ. Абу Юсуф ягъэ кӏынукъым ауэдэ птхымэ. Абы щытмэ, Къурӏэныр еӏусауэ дэхъуэкъым. Еӏусауэ дэхъуэкъым. Модрейхэри хьэрф зырызрэ итхуращ. Хьэрф зырызрэ птхыр ар Къурӏэну уеджэфынущ. Къурӏэн фӏэпщыфынущ. Ауэ Мухьэммэд имытхыу нэхъыфӏщ. Нэхъыфӏщ жиӏэ щхьэкӏэ имытх жиӏэура. Ауэ пхуупщӏауэ хьэрэм хужымыӏэура. Абы щытмэ, щытхэкӏэ укъеджэныр щыт мэхъу. Щытхэм дей укъеджэ мэхъу. Къеджэну хуиткъым дэ, джэнабэ телъ. Ара? طيب. Аращи, а къеджэным дыхуокӏуэщ. Джунуб зытелъыр Къурӏэн къеджэныр. Къеджэну хуит. Джунуб зытелъыр, джэнабэ зытелъыр Къурӏэным. Ара нэхъыбэ щӏэныгъэлӏым я еплъыкӏэр. Ара зытет. Уеблэмэ псори хужыпӏэну. Ауэ имам Малик ягъэ кӏынукъым жиӏауэ дыгугъэ. Къаӏуэтэж. Джэнабэ зытелъыр Къурӏэн еджэну. Ар къызыхихауэ жаӏэр къияс ищӏащ. Андез зумыӏыгъыу Къурӏэн еджэну хуит. Уеӏуса хъунукъым жыта, ауэ уеджэну хуит. Ухуитщ. Пейгъэмбар صلى الله عليه وسلم Къурӏэным пэзубыдыр джэнабэ къудейращ жиӏэу щыӏэ. Пэзубыду щытар, езымыгъаджэу щытар джэнабэ къудейращ. Аращи, андез умыӏыгъыныр, андезыншагъэр бгъэдэлъу Къурӏэн уеджэ щыхъукӏэ, абы ещхьщ мыдрейри. Мыдэ нэхъ хьэлъэращ. Мор щыхъунукӏэ мыдрейри хьэ мыхъурэ жери мис апхуэдэу жиӏауэ къаӏуэтэж. Ауэ мыдрейр нэхъ трагъакӏуэр. Абы щытмэ жысӏа хьэдисри делил япэ. Пейгъэмбар صلى الله عليه وسلم Къурӏэным езымыгъаджэу щытар закъуэщ, джэнабэ къудейращ. Ар зы нэгъуэщӏ хьэдиси щыӏэ. А мазащхьэ зиӏэ цӏыхубзыр, джэнабэ зытелъыр Къурӏэным щыщ зыри къеджэм, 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 жиӏэм къеджэ хъухэнукъым жиӏэра. Ауэ дауэ къыбгурыӏуэн зэрыхуейр? Атӏэ мобы къияс ищӏа дауэ жэуап зэретын? Япэрауэ къияс пщӏын папщӏэ делил щымыӏэн хуей. Делил щымыӏэу щытын хуей. Делил щыӏэу хуиткъым къияс пщӏын. Делил щыӏэ. Етӏуанэрауэ а тӏур зэбгъэщхь хъуну. Андезыншагъэмрэ гъусылыншагъэмрэ зэбгъэщхь хъуну. Абы щытмэ, цӏыхум гъусыл щытелъым дей и жьэкӏуэцӏри, и жьэкӏуэцӏым жьэдохьэ жаӏэ. А гъусылыр. Къытохуэ и жьэкӏуэцӏыр итхьэщӏынура? Абы жьэдэтщ дэ умылъагъу фӏеягъэ. Андезыншагъэ щыбгъэдэтым дей хуэдэ. Абы нэс аращи тӏур зэбгъэпщэ хъуну. Итӏанэ Къурӏэн уеджэ хъуну, жыта. Абдежым дей аят псо уеджэми, аят ныкъуэ уеджэми, зэхуэдэщ жаӏэ. Аят ныкъуэ уеджэну хуит. Ара нэхъ трагъакӏуэри. Ат-Тахауи жери, зэхэфха абы и цӏэ? Тахауия акъидэмкӏэ тхылъ зытха. Ар хьэнэфий щӏэныгъэлӏ хъин дыдэхэм ящыщ хьэдисми фӏыуэ хищӏыкӏыу, фикъхми фӏыуэ хищӏыкӏыу щытауэ. Мис абы аят иримыкъуу щытмэ, укъеджэ хъунущ. Аят иримыкъумэ, Ар Къурӏэным къеджауэ къэплъытэ хъуну, жиӏэу мис апхуэдэ гуэру. Ауэ модрейра нэхъ трагъакӏуэ. Абы щытмэ, хьэдисым Къурӏэным щыщ зыри къеджэм, жери жиӏа. Абы зыхидзым, мащӏэ, куэд жиӏэу. Итӏанэ щӏимыдэр сыт къапщу щытмэ, уегупсысмэ, Къурӏэным пщӏэ хуэпщӏ. Ар пӏэт. Бгъэлъагъуэм, мис ара тещӏыхьари, мащӏэ куэдкӏэ зыхидзэм, жиӏэ, а пщӏэ хуэщӏымэ. Тэмэм. Ауэ Къурӏэн уеджэну щимыдэр Къурӏэн еджэн мурадкӏэ ущеджэм и дейра. Къурӏэн еджэн мурад мыхъуу, лэжьыгъэ гуэрым ухуежьэн папщӏэ, Бисмиллах е Бисмиллахи ррахмани ррахим жыпӏэри ухуежьа. Ар хэт Къурӏэн Бисмиллахи ррахмани ррахим? Хэтщ. Езы Къурӏэным ику дыдэм хэтщ ар. И щӏэдзапӏэ къудей мыхъуу икухэми хэтщ ар. Ауэ ар аят пэтрэ уэ Къурӏэн уеджэн мурадым абдей уиӏэ. Адэ лэжьыгъэ гуэрым узэрыхуежьэм папщӏэ, ӏуэху гуэрым узэрыхуежьэм папщӏэ, нтӏэ фӏыщ дауэ дыщытми, жыпӏауэра. Е ушхэри, Алхьэмдулиллах, е Алхьэмдулиллахи Раббил Аламин жыпӏа. Ар ягъэкӏыну, ара? Абы щытмэ уэ ар щӏыжыпӏар Къурӏэн укъеджэ мураду, атӏэ сыту? Аллахьым фӏыщӏэ хуэпщӏу, а ерыскъы къызэритам папщӏэ. Тэмэм, фӏыщӏэ хуэпщӏыну, зикр пщӏыну ухуитщ дэ, джэнабэ телъу щытми, абдеж щыт мэхъу. Ауэ къэпс дуа, дуа пщӏы хуэдэу. Мис а Къурӏэным хэт дуам щыщ гуэр укъеджауэ щытмэ, Рэббэна атина фи дунья хьэсэнэ жыхуиӏэр. Е Рэббэна ла туахизна ин насина ау ахтана. Тэмэм? Е ущыгъуэтыжым и дей шейтӏаным ущыхъумэну, жынхэм ущыхъумэну щытмэ. Укъеджауэ щытмэ, сыт абы и щапхъэ? Мис ауэ Къурӏэн уеджэну ауэдэ мурад уиӏэ хъуну? Къыбгурыӏуа? Тэмэм. طيب. Къурӏэным пример къэпхьу утепсэлъыхьмэ, узэпсалъэхэм мис мы аятым дей модэ хэтщ. Ягъэкӏынукъым ари. Тэмэм. А езыгъаджэ, ирагъаджэ сытхэми, абы и ӏуэхур нэхъ тыншу къыщокӏуэ. Къыбгурыӏуа? Уеблэмэ цӏыхубзым абы дынэсмэ тепсэлъыхьын къэтынкъым ар. Мазащхьэ зиӏэ цӏыхубзым еджэу щытмэ, е иригъаджэу щытмэ, абы и ӏуэхур нэхъ тынш зэрыщытыр. Е джунуб зытелъыр, а джэнабэ зытелъыр нэгъуэщӏ зыгуэр иригъэджэн хуейщ. ӏэмал иӏэкъым абы къищтэжыну. Ауэдэм и хэкӏыпӏэр жаӏэ, щригъаджэм де псалъэ зырызурэ къэувыӏурэ зы псалъэ жриӏэм, къэувыӏэм, итӏанэ псалъэ жриӏэурэ. Мис ауэдурэ иригъащӏэу щытмэ, Къурӏэн къеджа хъуӏым, жаӏэ, псалъэ зыщызэпиудам деи, мис ауэдэу хъунущ, жаӏэ. Къыбгурыӏуа? طيب. Къурӏэным уеплъ хъуну, дэ джэнабэ телъу, къызэӏупхыу, къызэӏухауэ телъу щытмэ, убгъэдыхьу уеплъ хъуну. А? Хъуну? Къурӏэным и пэм щӏэдзауэ и кӏэм нэс иджыри ирихьэлӏакъым, сэ апхуэдэ жысӏам ещхьу. Тэмэм. Сыт жыпӏа? Укъемыджэмэ. Тэмэм. Нэр, нэм а джэнабэр хыхьэкъым жаӏэ. А? Цӏыхум ар къыщытехуэм и дей нэм къытехуэкъым. А? Зэуэду жысӏащ. Зэран нэри нэр тхьэщӏын хуей дэ зыщыбгъэпскӏыжым и дей. Нэ кӏуэцӏым ущӏэӏэбурэ зыбгъэтхьэщӏын хуей. Ауэдэу жысӏащ. Языныкъуэм хьэуэ, нэми къытехуащ. Гъусул, ауэ нэр щӏумытхьэщӏыр и зэран екӏынущи аращ. И зэран екӏынущи къыбогъанэ. Аращ мыбдеж хуэпхьынур ди дин имыдэр уеджэн, уеӏусэныращ. Нэкӏэ уеплъам икӏи уеӏусам икӏи икӏи уеджам. Тэмэм. Адэкӏэ. Джэнабэ зытелъыр мэжджытым щӏыхьэ хъуну? Хъуну. Хъуну, джэнабэ зытелъыр мэжджытым щӏыхьэ. Зыгуэркӏэ щӏыхьэну хуэныкъуэ хъууэ щытмэ, жи абы. Тэеммум къещтэри, кӏуэ зимыгъэпскӏыжыфыну щытмэ. Тэеммум къещтэри щӏохьэ. Къыгурыӏуа? Щӏохьэ. Ауэ сытмикӏи щӏыхьэу къикӏыжынуми, щӏэсынуми, нэгъуэщӏынуми тэеммумкӏэ щӏохьэ. Тэмэм. Имам аш-Шафии щӏэсын мурад имыӏэу, ауэ сытми щӏыхьэу къикӏыжыну е зэпрыкӏыну щытмэ мэжджытым зэрыхьащ. Зэпрыкӏыпӏэу щытмэ, мис ауэдэу щытмэ, зыри къимыщтэуи щӏыхьэну хуитщ жери. Ауэ жиӏауэ щыӏэ. Къызыхихар мис Ан-Ниса сурэм хэт аятра нэмэзым фыбгъэдэмыхьэ, фычэфу. Пщӏэрэ аятыр? Фычэфу нэмэзым фыбгъэдэмыхьэ, жыфӏэр фщӏэж хъухукӏэ. Джэнабэ фтелъуи фыбгъэдэмыхьэ, фызэпрыкӏыу фӏэкӏа, а гъуэгум фызэпрыкӏыу фӏэкӏа, зывгъэпскӏыжыху жери. Мис абы къыхиха. Е нэмэзым жиӏэр мэжджытым жиӏэу зыпкърызыха щыӏэ. Аращи, мэжджытым гъунэгъу зыхуэвмыщӏ, е мэжджытым фызэпрымыкӏ. Мэжджытым фыщӏэмыхьэ, фызэпрыкӏыу фӏэкӏа. Жиӏэу мис ауэдэу зэпкъриха абы. Имам Шафи, мис абы къыхихауэра. Ауэ мыдрейхэм сыткӏэ, дежым деж зэпрыкӏ жиӏэм къикӏыр, а мэжджытым ауэ сытым ущӏыхьэнра? Атӏэ гъуэгурыкӏуэра зи гугъу ищӏ. Гъуэгурыкӏуэм гъусл къыщыхуэмыщтэжынум и дей тэеммум къещтэри абыкӏэ нэмэз ещӏ жаӏэ. Тэмэм. Итӏанэ Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам жиӏауэ щыӏэ. Дэ Бегъымбарым и мэжджытым занщӏэу укъыщӏыхьэ хъууэ. Я унэм къыщӏэкӏрэ занщӏэу мэжджытым къыщӏыхьэ хъууэ мис ауэдэу къращӏыкӏауэ щытат сэхьабэхэм я унэхэр. Ауэ иужьым захуригъэщӏыжауэ щыта мыбыкӏэ фыкъыщӏыхь, фыкъыщӏэмыхьэ жиӏи. Яни нэгъуэщӏыпӏэкӏэ фыкъыщӏыхьэ жиӏи. Занщӏэу я унэм къикӏыу мэжджытым къыщӏэбэкъуэну яхуидэжа. Жиӏащ, зыхуэфщӏыж, бжыгъэ зыхуэфщӏ, сэ мэжджытыр джэнабэ зытелъми, мазащхьэ зиӏэми хьэлэл яхуэсщӏым, жиӏи. Хуит ахэр къыщӏыхьэну, жиӏи. Къывгурыӏуа? Мис абы къыхахыжа. Ар Абу Дауд тхылъым итщ, Ибн Хъузеймэ, ар хьэдис щӏэныгъэлӏхэм щыщ сахьихь жиӏащ а хьэдис. Тэмэм. طيب, джэнабэ зытелъыр тӏэуаф ищӏ хъуну? Каӏбэ? А? Хъуну. Ишхынкӏэри хъуну, имышхынкӏэри хъуну, жиӏэну щхьэ? А? Дауэ зэщӏыныхьэ? Щӏохьэ. Абы гъусл телъ. Дэ гъусл аращ. Дэ гъусл. Нэмэзым ещхь щыпӏурэ? طيب تمام хъуну тӏэуаф зыщӏыр хьэрэмщ джэнабэ телъу тӏэуаф ищӏынущ а тӏэуафыр фэрзу щретщ нафилу щретщ фэрзым сэнетэ жыхуэтӏа тӏэуаф ифадэ мис ар е нафилэр абырэ къищынэмыщӏа щауэ сытми кӏуэурэ цӏыхур абы щыӏэм и тӏэуаф ищӏыну ар хьэрэмщ абы щытмэ тӏэуаф щӏыныр нэмэзым ещхьщ Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам жиӏауэ щыӏэ. Каӏбэр тӏэуаф пщӏынущ, яни хъурейуэ къэпкӏухьыныр нэмэзщ. Ауэ ауэдэм и дей псэлъэну Аллахьым хуит ищӏащ, хуит къыхуищӏащ. Мис а зым къыщынэмыщӏам нэмэзщ жиӏэурэ. Къывгурыӏуа? Тӏэуаф щыпщӏым дей псэлъэну хуитщ. Ауэдэ хьэдис щыӏэ, Тирмизи, Аль-Хаким. Ахэр къаӏуэтэжа Аль-Хаким пэжщ жиӏащ хьэдис. Тэмэм? Ауэ Аль-Хаким пэжщ жыхуиӏа щӏэныгъэлӏхэм иджыри зэ йоплъыжа. Абы щытмэ куэд ӏейм теухуауэ пэжщ, пэжщ жиӏауэ щыӏэ. Аль-Захаби жери щӏэныгъэлӏ гуэр щыӏа. Зэхэфха абы и цӏэ? Мис абы абы и тхылъыр къищтэри, Зэригъэзэхуэжа Аль-Хьаким и тхылъым, зэригъэзэхуэжа иужькӏэ, зи гугъу имыщӏахэр пэжу къилъытауэ Зэхьэби, абы щхьэкӏэ Зэхьэби Аль-Хьаким жиӏар диӏыгъащ ари патхэр. Кърихьэлӏам а тхылъхэм ара жысӏа. Мис а тӏур зэгъусэ хъуа иужькӏэ нэхъ къару мэхъу. Тэмэм. Сытми икӏи Каабэ тӏэуаф пщӏыныр нэмэзщи. Кӏуэ Алыхьым абдежым деж упсалъэу, упсэлъэну ухуиту зэрищӏам къыщынэмыщӏа. Аращи, джэнабэ зытелъыр тӏэуаф ищӏыну хуиткъым. Тэмэм. Ара Маликие, Шафиӏи, Хьэмбэлихэм жаӏэ. Хьэнэфихэм сыт жаӏэ? Хуиткъым, хьэрэм жаӏэ, ауэ ищӏа хъумэ, мэхъу жаӏэри, тӏэуаф, тӏэуафыр мэхъу жаӏэ. Къыбгурыӏуа? Иджыри къытохуэ зыгуэр. Махъшэ, махъшэ къурмэн ищӏыфын, махъшэ иукӏыжыну къытохуэ. Къыбгурыӏуа? Ай модэ зыпэщӏэхауэ, мис модэ зыбгъэдэхауэ егупсыса. Итӏанэ Ибн Аббас жиӏауэ къаӏуэтэж. Махъшэ иукӏыжыну хьэжым и дей митӏум къатохуэ жери. А тӏум я зыр, зыр джэнабэ телъу тӏэуаф зыщӏар жери. Плъагъур. Тӏэуафыр хъуауэ, ауэ ар хъуа пэтрэ итӏани моуэ къытехуауэ хъунут. Тэмэм. Ар зэщхьыр зыгуэркӏэ ебгъэщхь хъуну мис ар. Щыгъын къэдыгъуа щыгъыу нэмэз ищӏащ. Е зыгуэрым къытрихрэ е къыфӏидыгъурэ псы андез къищтэри ищӏауэ нэмэз. Е зыгуэрым и унэм щӏыхьэрэ, зэи къыщӏихурэ, имей пэтрэ, хуит игъэнщӏа пэтрэ нэмэз ищӏащ. Хъурэ и нэмэзыр абы? Ауэдэхьэр. Нэмэзыр мэхъу, ауэ гуэныхь къехь, а? Мойдур зыпэщӏэхауэ мис модэ зыкӏэгупсысэ. Тэмэм. Ара, ар зыхуимытхьэра иджы зыхуитхьэм тепсэлъыхьын кӏэщӏуи? Нэщӏ иӏыгъыну хуитщ, нэщӏымрэ гъусул джэнабэмрэ зыр зым зэран хуэхъукъым. Къыбгурыӏуа? Аращи, гъусул зытелъым нэщӏ иӏыгъыну хуитщ. Ауэ нэху къекӏауэ щытмэ, мыбы щхьэкӏэ ягъэ кӏыну. Гъусул къыщӏащтэжыр нэмэзра. Нэмэзым щхьэ къыхуэщтэжын хуейуэра? Тэ, ар я дыдэра. Пегъэмбар саллаллаху алейхи ва саллям нэху сыджыт нэмэзым и уэхътыр къихьу щыта гъусул телъ нэщӏи ихьауэ мис апхуэдэу къыхощыж. Гъусул зытелъыр, джэнабэ зытелъыр жей хъуну ауэдэу. А? Хьэмэрэ зигъэпскӏыжу итӏанэ щыхуитыр. Дауэ феплъ абы? А? А? Хъуну. Ягъэ кӏыну джэнабэ зытелъыр жейу щытми. А? Умар радиаллаху анху Пегъэмбарым саллаллаху алейхи ва саллям еупщӏащ джэнабэ ттелъу дыжей хъуну, жери щеупщӏым, нтӏэ, жери къыжриӏа. Ауэ андез къещтэ, жери, андез къещтэ. Аращи, андез къэщтамэ, ара нэхъыфӏ. Мыжей жыпэкӏэ. Ауэ андез къэпщтэныр икӏи уаджиб. Нтӏэ, ари къимыщтэми хъуну, нэхъыфӏуращ. Мыщмэ къыхощыж языныкъуэ хьэдисхэм Пегъэмбар саллаллаху алейхи ва саллям псы лъэмыӏэсыхыу, псы емыӏусэхыу, джэнабэ телъу жеяуэ щытащ, жейуэ щытащ жиӏэу зэуэ. Гурыӏуа? Ауэ ар псы лъэмыӏэсу, псы псы емыӏусу жиӏэр, хьэрыпым нэхъ къызэрагъэсэбэпыр зимыгъэпскӏыж жиӏэр. Аращи, моуэди моуэди къыбгурыӏуэ щыхъукӏэ, андез къэщтэжамэ, мы хьэдисым зэрыжиӏауэ, ара нэхъыфӏ. Ара андезыр къалэн уаджиб щӏыжаӏэр, андез зыхуащтэр сыт? Нэмэзра ара? Жейра? Аращи, мис ара щӏэмыкъалэныр жаӏэ деж. Цӏыху джэнабэ зытелъыр шхэну е псы ефэну мурад ищӏмэщ. И жьэм псы зытрырегъэжыхь. И ӏэр иретхьэщӏ, итӏанэ ирешхыр, итӏанэ иреф. Щытмэ зэрыщытауэ, джэнабэр жьэкӏуэцӏми хэтщ, да. А жьэкӏуэцӏыр къитхьэщӏыкӏарэ итӏанэ шхамэ нэхъ екӏу мэхъу. И ӏэми хэтщ ара, и ӏэми щыхэткӏэ ӏэ тхьэщӏамэ, ар нэхъыфӏщ. Аращ тхьэмщӏыжым абы теухуауэ. Фурогъэ. Дэсыр. قرآن تابع شدخلنا محمد صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хъунущ тхьэм жиӏэу. Уэ пщымыгъыу, уэ пщымыщу, уэ пщымыгъыу зыгуэркӏэ ягъэкӏыну. Темытми абы щыщ сэ, щыщ ӏыхьэ. Кӏуэ зыгуэрым дэлъу щытмэ, псы зыдэлъыр абы хиубыдэ. Нэхъыфӏщ, дауикӏи, джаурым епт хъуну, жаӏэ. Хъунущ, фэ къудейр, нэгъуэщӏ зыри ӏэмал имыӏэмэ, ягъэкӏыну. Хьэуэ, ар абы зыщтэн пщӏэрэ? Гъусэм зыщтэн пщӏэрэ? Тэмэм. Абы и гугъу дывмыгъэщӏ щыт. Куэд мыщӏэу къэкӏуэну абы. Абы кӏэщӏу тепсэлъыхьыну. Ара? Тотли отношение здэпӏыгъыну иджы псалъэм папщӏэкӏэ и къуэш сымэ я къуэшми къуажэуэдыщту нэмэз зымыщӏу, узынбей къиӏуэкӏауэ нэмэз ӏуэхуи дин ӏуэхуи зримыхыу, и сомыр хьэрамкӏэ къилэжьу зэуэду щытым, диным хутепсэлъыхьми фӏэмыфӏу сыту щытым, абы родственное отношение дэпӏыгъын хуей. Хьэдисхэм хэт хьэдисхэр зытепсэлъыхьа родственное отношение именно зытеухуа муслъымэным и дин къалэн зыгъэзащӏэ. Благъэ, благъэ, ар зыби пхуэмыхьыжыну ар уи благъэ, дауэдэу щыщытмикӏ. Ахэм фӏыуэ хущытми, кӏуэ а зэхущытыкӏэр зэщӏэкӏэлъыкӏуэн, ар умыгъэкӏуэдын жыхуиӏэр ар пыухыкӏауэ мис модэу щытми щыӏэу зыри къигъэувкъым. Псом нэхъапэр зэпумыупщӏынра зыщӏэбий. И гуапэу зыгуэр къыдомыгъэувэнра. Мис и анэр мушрик пэтрэ, Аллахьым гъусэ хуищӏ пэтрэ къэкӏуат цӏыхубз гуэрым и анэри. Пегъэмбар саллаллаху алейхи вассалам еупщӏащ, сыхуэзэн, сыбгъэдыхьэн жиӏэу. Щеупщӏым, хуэзэн, бгъэдыхьэн жиӏэри къыжриӏауэ щыта. Езы Къурӏэнми итщ ар. Фӏыуэ яхущыт уи адэ-анэм хуэдэу. Езы Аллахьым жимыӏа, имыда гуэр теухуауэ унафэ къыпхуамыщӏмэ. Ауэдэу щытмэ, абы теухуауэ уедэӏуэну, мыдрейм теухуауэ фӏыуэ уахущытыну. Абы ещхьщ мыдрей арыги. Къурӏэн аят итыр зэ фӏэщхъуныгъэ зиӏэхэм уэ къебгъуэтэн илъагъу ядэу щытми, къуэшу щытми, Алыхьым и диным фӏыуэ зымылъагъухэм абыхэм лъагъуныгъэ хуаӏэу сытми жаӏэу зэхэттэкъым. Ар къызэрыгурыӏуэнур. Хэтщ, ар къызэрыгурыӏуэнур Алыхьым ещӏэри, мис а гу, гум теухуауэ езыхэм я мыфӏэщхъуныгъэ, джаурыгъэ яхэлъыр фӏэфӏ, абы гуап. Мис ауэдэу уи гумкӏи мис абы ящӏэр дэпӏыгъыу мис ауэдэу ухущытмэ, мис ара абы имыдэр. Амырауэ уи гумкӏэ зыпӏыгъыжу, уи гумкӏэ зыхуэсакъыжу, уи ӏэпкълъэпкъкӏэ яхуэщӏапхъэр яхуэпщӏу, мис ауэдэу уабгъэдэтынра. Тэмэм? Мыс гъуэгу теувар къигъэзэжыну мурад иӏэу гъуэгу теувар ар щыӏэху мусафир мэхъу зэсщӏэжу ар нэхъыбэм я еплъыкӏэщ жаӏэурэ къыджаӏащ жари щӏалэ ежьауэ къатхьэм ди гъусэщ зыгуэри модым щӏэныгъэлӏ гуэр яӏэу жеӏэри щӏэныгъэлӏ гуэрым моду къыжриӏауэ укъэкӏуэжыну мурад уихыу уежьамэ, сыт дауэдизкӏэ ущыӏэу щытми умусафирщ жиӏащ, жиӏауэ щытщи, е зэрыщытыдауэ, и пэжыпӏэр жеӏэри щӏэупщӏащ зыгуэр. Ар щыӏэщ, зыгуэр жызыӏа Ибн Уثеймин щӏэныгъэлӏым жиӏауэ щыӏэщ ауэдэ, ауэ ар абы къыдэӏыгъауэ щыӏэкъым сэ. Ауэ дыдэу тегушхуэгъуэну цӏыхур. Щӏэныгъэлӏ нэхъыбэм щыщ, псоми хужыпӏэну мис ауэдэ жыхуаӏэ ӏуэхухэм зы-тӏу нэгъуэщӏ жаӏэн хуей тӏэкӏу хуэсакъын. Дэ нэхъыбэраӏым хьэкъыр зэлъытар жызыӏэ щыӏэ. Дэ нэхъыбэ щыжытӏэм дей зи гугъу тщӏыр цӏыху къызэрыгуэкӏхэраӏым щыщыр, уэрам дэтхэраӏым щыщыр, е щӏэныгъэншэхэраӏым. Щӏэныгъэлӏу, щӏэныгъэ бгъэдэлъу тхьэшынагъэ яхэлъым мис ауэдэу тета цӏыхухэм я бжыгъэм ӏэджи иӏыгъ, ӏэджи елъытар. Аращи, ар тегушхуэгъуафӏэ пщӏы хъунукъым ауэдэу. Абы хуэдэ мыдрей я гъуэгум и кӏыхьагъым теухуауэ нэщӏ мащӏэ куэдми удэкӏамэ, нэмэзыр кӏэщӏ пщӏы хъунущ жызыӏэ. Ари мащӏэ дыдэ жызыӏам мыдрей щӏэныгъэлӏ. Абы зыгуэр хуэзыгъэувам, ауэ сытми къыхихыу игъэува, ириджэгухьэти ара? А бжыгъэр щӏагъэувар абы. Мис мыр бжыгъэр ящӏу щытмэ, зэрагъащӏэу щытмэ, мис мыбы теухуауэ ящӏынщ жари, зэрыбегъымбар Расулым гъуэгу техьэмэ, мис арат нэхъ зэрищӏу щытари, абы тещӏыхьауэ мис ищӏ, ищӏым щӏигъу зэрыгъунтэ бжыгъэр траухуауэ щыт. Аращ. И нэхъыбэм жаӏауэ къапщтэм ауэдэу щыткъым, ара? Щыткъым дэ, дауи. А? Илъэс бжыгъэкӏэ ущыӏэу щытми, уеджэу, улажьэу, гъуэгу утет хуэдэу пщӏынущ, жиӏауэ щыӏэ. Обрезанием теухуауэ именно сэкӏэ зэщӏэ уазкӏэ ящӏ, ар зэрыпщӏыну къагъэлъэгъуауэ жаӏэ. Зыри щыӏэкъым. Щӏэныгъэпэрэ техыпхъэрэ техынуэ. Щытщ-тӏэ. Тепсэлъыхьа абы дэскӏуа, абы и пэжкӏэ. Щытщ ӏэмал имыӏэу. Аращ дэ тхьэм жиӏар.